Hikuva va mfundhise, hikuva va mfundhise, chumayela ntiyiso, chumayela ntiyiso, hi ku vanhu va dlayana, hi ku vanhu va dlayana, vanhu va wena va lova, vanhu va wena va lova. Xikombelo ni vutlhari emahlweni ka hosi, kutani yi ni nyika byona. Endzhaku loko yi ni nyikile byona, ndzi sungule ku lavisisa xihundla na ku twisisa swinene ngopfu hi mhaka ya vukhongeri. Ndzi nga ku loko a ku ri ku rhandza ka mina, a ndzi ta ku vufundhisi kana vurhangeri ephakatini ka kereke swi nga pfuki swi ve kona, leswaku ku ta byaleka moya wa ku xixima na moya wa xichavo na moya wa ku hambanyisa lavakulu na lavatsongo. Ndzi nga ku a swi vi kona. Yi ri buku, munhu loyi a navelaka nyiko ya vurhangeri u navela nyiko ya kahle, kambe a voni leswaku wa kota ku rheleta mimoya ya lava nga vaviseka. Ku vulavula ka yena hi loku akisaka. Loko a tshamile a voni ku swilo leswi a swi vulavulaka a hi swona leswi tisaka xisolo aka vana va Xikwembu. Ndzi vile ni lavisisa swinene embilwini ya mina na vafundhisi lava nga tala, ni kuma leswaku leswi va swi kotaka ngopfu hi leswo onha ntsena. Kerekeni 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 kerekeni, a va tshiki ku hleva, kerekeni a va tshiki ku hleva, kerekeni a va tshiki ku dlaya, kerekeni. Namuntlha mindyangu a ya ha kumani. Loko hi lavisisa ko twa ku swi sukela ka vuprofita, swi sungula akerekeni ku holovisa ka mindyangu. Ndzi langusini swinene ngopfu, ndzi kuma leswaku tikereke masiku lama a ta ho lunghisa se ti onha. Hi vangani vanhu lava mindyangwini sweswi va nga ha kumani ku na vahahani wa vona? Hi vangani vanhu lava mindyangwini masiku lawa va nga ha kumani ku na vingi va vona? Hi vangani vanhu lava va nga ha kumani ku na vakon'wana va vona? Vo twa ku papazala wa loya, mamazala wa loya, vakon'wana, mhana wena, kokwani wa n'wana va loya. Swindyangwandyangwana swi lo tala masiku lama, mara swi tlhela swi ya hambanyisiwa ku kuma n'wana wa vumbirhi na mhana n'wana i mihlolo. Ka masiku lama hi nga ka mona, ku lo tala swindyangwandyangwana swo pfumala vahlayisi. Ku yo tala hi xilungu leswi vo ngo i ti-single parents. Munhu u yo tshamela ku tivula ntsena, mara ku va na n'wana wa vumbirhi ka mhani wun'we. swa tsandza. Vamakwerhu, lexi i xirilo swinene ngopfu. A hi lunghizeni misava leswaku yi ta kota ku va na ndlela ya vukhongeri. Loko ndzi langusile hi vutlhari lebyi ni nga nyikiwa hi Xikwembu, ni kume leswaku vuloyi byi sungurile na misava. Ende vanhu va khale a va hanya swinene, va hlanganisa mindyangu vuloyi byi ri kona. Xana lebya namuntlha byi vangiwa hi yini na? I xivutiso aka n'wina vayingiseri. Xana leswi mindyangu yi nga hahluka namuntlha yi hahlukisiwa hi yini pa? Vufundhisi bya khale byona lebyi a byi maka mindyangu. Xana leswi tikereke ti nga ta letela i ku fambisa evhangeli kumbexani hikokwalaho ka swicele endzeni ka kerekeki? Mi ta ni hlamula timbilwini ta n'wina. Namuntlha ku twa ku kokwa wa wena va ku loya, se u ya lava na titayela ta ku va hundza emisaveni. Eminkarhini ya khale a va endla ku kokwani wa wena va tshika vuloyi. Namuntlha u ri wa va loya, va fanele ku hisiwa. Xana leswi u nga byi mama vuloyi lebyi a byi kona emuzimbeni wa wena ke? Tlhelelani aka vakokwani wa n'wina mi ya hlamulana na vona. Xana Xikwembu lexi mi ngo mi khongela xona mi xi tsakise njhani xi ri atilweni mi kha mi tsandzeka ku tsakisa mutswari loyi a hanyakaka?